Met dife ladan avek ABC Foods. Bienveni pou enn nouvo epizod Met dife ladan, parene par ABC Foods. Zordi nou pe akeyir John. Salut. Bonzour John. Sa va? Alor, ki to pe kwi pou nou zordi? Alor, zordi mo pou fer enn veloute avek Bala. Bala? Me Bala kote? Non, les maïs en grains de la marque Bala. E dir sa, John. Ale, nou ale, nou al fer enn ti veloute. Kot pe ale? Nou al kwi, Lydia. Me John, nou al kwi. Ale John, pou sa reset la, ki to pou servi kouma ingredian? Alor, pou sa ti veloute de maïs bien onktiez la, mo pou servi donk enn kann maïs an grin de la mark Bala, 50 santilit dele, enn kib de bouyon de poule dilie dan 25 santilit delo, 30 gram diber, enn zwayon koupe an kib, disel, dipwav ek lake zwayon pou enn ti dekorasion, kouma dir. Dan enn blender, nou azout enn kann maïs an grin Bala e nou kraz li bien ziska li vinn lakrem. Par laswit, dan enn kasrol, nou azout nou diber e nou les li bien fonn avan ki nou azout nou zwayon. Nou azout nou maïs ki nou'nn fini ekraze. Ek apre sa, nou azout premie parti dile. Nou melanz inpe. E apre, nou azout nou deziem parti dile. Nou azout bouyon poule ki nou'nn disoud dan 25 santilit delo. Nou melanze, nou azout disel, dipwav. Nou melanz bien. Si zame zot trouv li inpe tro large, zot kapav dilie enn ti kouyer lafarinn dan inpe delo ek zot azout li ladan. E vwala, se pre. Alor Lydia, kouma to'nn trouv sa ti veloute de maïs la? Fransman, extra fasil a realize e mo panse ki se enn reset ki zot kapav fer kot zot, donk pa ezite fer li. E si zot fer li, poste enn foto lor Instagram, Facebook or whatever, me bien inportan, tag Pop TV Maurice e ABC Foods. Ale, nou retrouv zot lasemenn prosenn pou enn lot ti reset avek ABC Foods. Bon apeti! Bye!